cha borok sini cha borok busuk se kothok mai khelai mui okra mui peng gudok chakhoi muitru muya awandru phanto panta berama butui batima chakhutui bolong laifang bai wak bubuk chakhoi orai dalok potsa khangrai laini gudok mungsa khundupui motom bahai wathui muya khangrai rui songjak wahan mosudeng a igjak wasung ing kologo tok bahan pengjak hapung ha genanggei bahai pinjak te tamose nang thok mosla sini cha borok no thok mani gila